Dir sidd et Beem vu mengem Gaart, Dir sidd et Beem vu mengem Gaart. Dir musst gutt a wonnerbar Friichten droen, fir dass dir selwer an anerer dovun Notzen zéie kënnt. Dofir soll jidderee vun iech en Handwierk oder e Beruff ausüben, well doranner läit d'Geheimnis vum Räichtum, o Mënsche mat Verstand, well d'Resultater hänke vun de Mëttelen of, an d'Gnod vu Gott soll iech voll a ganz duergoen. Een déi keng Friichten droen, waren schon ëmmer a wäerten nach ëmmer fir d'Feier bestëmmt sinn. Dir musst gutt a wonnerbar Friichten droen, fir dass dir selwer an anerer dovun Notzen zéie kënnt. Dofir soll jidderee vun iech en Handwierk oder e Beruff ausüben, well doranner läit d'Geheimnis vum Räichtum, o Mënsche mat Verstand, well d'Resultater hänke vun de Mëttelen of, an d'Gnod vu Gott soll iech voll a ganz duergoen. Déi géint Friichten droen, ware schonn ëmmer a wäerten nach ëmmer fir d'Feier bestëmmt sinn.